Tuchun Pathian thangṭhatnak ah Si hmundang kadang in ṭhitumnak ah rami kan hawile kan fale mui kan in hmuh hna i na kan telpi caah kan lawm tuk timi kha van chim hmasa ka duh. Si hmailei nan rat zongah kan telpi peng u ti kha chim ka duh. Kan chiarpe nih a chimmi kha vai ah an i phorhlaw CBMC pawl cu na kan ti sual lo ding kha te. Hika in rak hika hin rak ra ve law rak kan pem ve law CBMC member rak si ve u tinak kha si. Mu holh dang in ka leh lai. E zeiti si hmanh ah Pathian nih a kan hruai Pathian thawng lawng te si caah nizan ah ṭhitumnak puai zong sunglawi tein kan tuah i tuchun zong Bawipa van i kan kai tikah ṭhitumnak puai Pathian he kan Bawipa Jesuh Khrih he kan tuah te dingmi van nun kha mu tuchun zong ah hin kan hrawm le cucaah cun Khrihfa si a nuamh tuknak zong kha a van sinak si. Pathian sin tu ah lawmhnak he kan chim peng ko lai. Tuchun caah kan hrawm dingmi Baibal Cathiang cu Korin kuat hnih a ngan panga caang hlei sarihnak in caang kulnak tiang he kan rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si. Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Cucaah kannih kan biapi bik cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak biachim kha a kan fial. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi kan in nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Thla kan cam ta lai. Lianngannak le sunparnak khatmi kan Pathian, tuchun nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek i na sal kei zong na thawngṭha chim dingin dawtu Pathian, nangmah hmun thiang ah pulpit thiang ah Bawipa kan Pathian ka la hmun ka la ve cang. Bawipa keimah cu zeihmanh ka si lo. Dawtu Pathian na bia he nangmah nih kan chim law Bawipa mi tampi nih kan theih khawhnak hnga ding le Bawipa kan nunpi khawhnak hnga dingah kan Pathian tu chun na sal kei zong na thawngṭha chim dingah ka umpi law ka hmang ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuchun ah hin chim dingah ka duhmi a tlangpi cu remnak rian ṭuan dingah fial kan si timi khi chim ka duhmi si. Kan vulei hi zoh tikah lungre a theihnak a tam taktak. Le zeicahtiah cun kan vulei sining hi khi zei kan ti lai, zeidah kan lawh te lai timi dirhmun ah kan um peng. Vawleicung ral a tho hmun kip ah meithal a puak, tuchan ah hriam le nam a ṭha i zeitluk in dah kan vawlei ah hin harnak a um cang timi hi kanmah kan chan chung ka ti lai mu, kanmah kum chan chung vialte ah hin atu lio kum thong hnih hnu, kum thong hnih le kum 20 hnu bak i a harmi thil hi a um bak lo si. Pulrai tlung, COVID-19 a tlung, cucun raldohnak a chuak, atu lio kan dirhmun, vawleicung ah thil man vialte a kai, cuticun vawlei kan sining hi zeidah kan lawh lai ti awk kha a tam tuk. Cucun kanmah kan Kawlram hrimhrim, kan Lairam hrimhrim zong cu zeidah kan lawh lai ti kha thinphang thlalau peng in kan um i. Zeitindah minung thinlung ah hi bantukin minung nih harnak tuar dingin mi cungah thahnawnnak tiang an tuah khawh lengmang hnga timi hi ruah lo awk bak ṭha lo khuaruah lei khi a har tiah ka ti. Le cucu vawlei cungah hin si zum lotu lawng mawhchiat awk hong ṭha hlei lo i zumtu hna zong pakhat le pakhat kha sual i puh si loin kanmah le pumpak cio kha oh kan santlaih lo a si ti zong kha kan ruah awk thil zong tampi um ve tiah ka ruah. Vawlei cung i si minung kan tlawm tam cu 8.3 billion kan si ti kha kan theih cangmi si. Cu ahcun Khrihfami hi 2.64 billion kan si. Vawleicung mi dihlak cu 8.3 billion kan si i Khrihfami hi tukum chungah hin cun tu tiang ah hin cun 2.64 kan si. Khi percentage in cun zatuak in tuak ahcun 32.2% kan si. Vawleicung i mibu dihlak minung dihlak i ṭhenthum ṭhenkhat cu Khrihfami kan si. Asinain Khrihfa kan si kan ti nain zeidah a si kan vawlei ah hin Khrihfami kan tam kan ti ko na khin a min men Khrihfami kan tam tuk cang. A min men Khrihfa kan tam tuk cang i vulei cung i Khrihfa hmasa kan timi kan chim lengmangmi Europe ram le America, USA te hna Khrihfa biaknak a tla tuk cang i khi vulei cung i Khrihfa a karh kan tinak hmun hi cu Global South a si. Cucu Europe le North America lei si ti loin Global South cu Africa ram te hna, Latin America te hna, cucun Asia te hna mu khakha khi rili kam tete tikulh tete ummi pawl tu ah hin Khrihfami kan karh i vulei cungah Khrihfa tiin kan theology le kan biaknak taktak a rak dirpitu minung vialte cu Khrihfa an ṭum thluahmah i an tlawm tuk cang. Europe ram in kan chim ahcun Europe ram ah ngakchia chuakmi milu nakin Khrihfa ṭum chukmi hi an tam deuh. Le cucaah cun zeitluk in dah a ṭum timi hi a fiang taktak. Cucun US ram in kan chim ahcun 1970 kum hnih ah zakhat ah 90 nih hin Khrihfa kan si an i ti. Asinain kum 2020 ah hin zakhat ah 64 nih hin Khrihfa kan si an i ti cang. A ṭum tuk cang. Cucun kum 2023, kum 24 ahcun zakhat ah 62 lawng nih hin Khrihfa tiah an i ti khawh. Le cu zong hmanh ahcun vulei cung i aw vulei cung tiah hi US ram ah kum nomi le upa tahchunh tikah nifate in thla ka cam ko ai timi hi khi zei kan ti lai mino nih hin zakhat ah 25 hrawnghrang lawng nih hin khi an ti cang i cucun upa hi zakhat ah 58 nih khan nifate in thla ka cam i thlakhat ah voikhat cu biakinn ka pha ko timi an si cang. Le zeicahtiah vawlei cung biaknak a ṭum tuk tikah a bik in mino lakah zeitluk in dah a ṭum? Mino Pathian thei lomi zeitluk hlan tam. Cucu kan langhter duhmi cu a si kun ahcun tuchun ah vulei kan vulei hi bantuk a si. Kan umnak vulei hi ka USA ah Khrihfa biaknak cu ti a ṭum thluahmah ahcun kannih kan fale nih teh asiloah nu le pa nih teh zeidah kan dirpi taktakmi kan zumhnak a si ti kha i hal lo awk a ṭha ti lo. Le cucaah cun khi kan Laimi lak zong ah hin atu dirhmun in kan zoh si cun khi zei kan ti lai. Nithum ni kan hnu nithum ni ah khan hi nu Suite le kan nau le pahnih pathum kima pa ti hin hika Maryland i kan state nih kan thlahmi US senator kan thlahmi mu Chris Van Hollen kha kan leng. Kan leng i bia kan i ruah. Ṭha tein kan ram kan miphun kong tu lio kan dirhmun kan chimh. Cucun amah nih a kan hal vemi cu Khrihfa cu kan chim tikah cu Khrihfa cu a kan hrem ti kha chim a hau peng cu mu. Khrihfa hremnak ruangah zumtu ka si ve ai timi paoh hi ka phami kan si cu. Ma cu ruang zong ah hin dawh kei cu ka ti cu. Khrihfa ka si ti in hi ka phami nih cun Khrihfa ka si bak awk ti zong kha ka ti fawn i mu. Asiloah mah duh paoh i hika ram kan phanh hnuah duh paoh khuasak zong kha zeitluk in dah Pathian hmai ah ningzak a si ti tiang zong khi Pathian hmai khah ding a si lo ti tiang zong khi ruah awk um ka ti. Le cucaah cun kan sining kha khi Khrihfa kan sinak kha i biatak tein i check zong kan hau cang i kha bantuk i hruaitu upa sin zongah kha bantuk in biaknak ruangah harnak kan tong i hi tluk in tukdohnak kan tong i kan Lairam dirhmun cu zei kan lawh lai theih bak a si lo Khrihfa ram bak kan si ti kha van chim zong hmanh khi lihchim bantuk kan lo ka ti le te ka thinlung in nuam ka ti lo sinain khi kan neihmi ve hiti kan sining a milu in kan Lairam cu Khrihfa mi kan tam Khrihfa lawngte zakat ah 92 kan si ti kha a si ṭung i kan chim tikah kan nunpi ṭung lo. Van chim zong khi lih chim ah kan cang ko ti khan ka ruat i kai harh ngai. Le sihmanhsehlaw chim a hau i kan chim a cang taktak mi cu kum 70 chung ti ko seh ti. Biaknak Khrihfa biaknak a domi ralkap nih ukmi kan si ruangah khan kan chim zong kha kan palh ve lo. Mu kan palh ve lo a si ko mi si. Le kha ca khan khati bantuk hremnak kan tuar peng i atu le bang ahcun meithal in biatak te kah sele atu Thlantlang te hna a rawkmi lam kha cu kan fale nih Thlantlang kong cu nan thei lo i Thlantlang hna cu a rak ṭha lawlaw kha si cu. Ṭha tuk i inn lo sakmi si cu hi nitlak lei inn tluk ṭha ka don sak cu hi a zapi nih kan neihmi inn nak ṭha ṭha lawng te an sak i Thlantlang khua cu a ṭha bak kha rak si. Laitlang chungah a thar tein kum nga chungah inn sakmi kha inn ṭha ṭha umi cu vialte cu inn thong khat le zang a reng lo a kaang dih ti cu hopo nih an theih. Pastor pakhat kan pastor pakhat Baptist kan pastor pakhat an thah. Cucun vailamtung vialte an phur dih i Khrihfa biakinn Thlantlang ah 22 a ummi ah 21 kha an rawk dih. Mu. Cuti bantuk an um i Falam ah a si, Tidim ah a si, Mindat ah a si, Matupi ah a si, Laitlang khuapi kan timi paoh cu an rawk dih. Atu zong an rawk cuahmah. Atu ah kan member hi vai ah Pu Caw Thuin maw atu tuzing i thlacamnak an fate an van chuahmi David David a van chuahpitu hna kha an khua zong atu he an hngak ngam lo Hakha kam si i an khangh cuahmah i ralkap nih zeizat a kaang ti zong theih si rih lo. Cu dirhmun ah kan um i zeitindah si khawh ka ti. Zeitindah cu bantuk minung a si vemi ralkap an va si zongah Tuluk ram te hna hi communist an si ko nain democracy ning in hunchonak cu an tuah i an ṭhangcho cuahmah i duh an va nung tuk ko i sihmanhsehlaw kannih zeitindah kan cozah um ti cu ruah lo awk bak khi ṭha lo. Le cucaah cun Buddhist biaknak zong kan zoh tikah Buddhist biaknak ah hi bantukin nun khi a si lo. Ṭhatnak tuah ai timi biaknak cu si ve. Sinain Pathian an zumh lo caah pa vei ah Khrihfa an si lo caah khan ti khi Buddhist biaknak kha cu hmailei ah vanram kainak tiang ruahchannak a ngeimi an si lo. Buddhist biaknak in Khrihfa mi nih kan zumhmi khamhnak kha co khawh ding a si lo. Le cucaah kha bantuk dirhmun ah a um komi kan ram kha tuchun ah hin kanmah nih van zoh ṭhannak ding ah hin chim ka duh deuh mi si. Laimi zakhat ah zakhat dengmang Khrihfa ka si ai timi hi dirhmun kan phan lio ah zeitluk in dah Khrihfa thinlung an nunpi lo ning timi khi a lang tuk. Hi ruang zong ah hin ral hi Pathian kan bochan i teinak kan hmu la timi kha ti ngam awk a si la hme maw ti awk khi ruah lo awk a ṭha lo. Laimi cu kan miphun cu Khrihfa kan rak si hlan ah khuazing Pathian a neimi kan si te. Mithah lai nawn a chuah zong ah i remnak ah khin khuazing hna kan tla la lo timi nih dawh mi a kan remter khawh cu. Cu bantuk miphun dawh kan si cu. Cucu Khrihfa nun ti ding khi si nain Khrihfa kan si hlan si. Sinain nu le pa hna thinlung ah pi le pu thinlung ah khuazing hna ka tla lai lo timi hmual ca fak tuk a lang. Cucaah cun zeidang i rem lonak pakhat khat khualak ah buainak a um i thisen tiang a chuahnak um tikah remnak kan tuah khawh lengmang aw Khrihfa kan si hnu zongah a zeidang nak hmanh in aw Khrihfa kan si le tinak hmanh in van chim awk a um deuhmi cu khuazing hna ka thla lai lo kan biakmi Pathian kan khuazing hna ka tla lai lo ti kha chim nih khin kan chimmi nih khin thil tampi khi a ṭhatter. Sinain atu lio kan ram te hna kan Lairam te hna dirhmun zoh tikah a si ah hi dirhmun Khrihfa i te ko mi nih hi dirhmun in i ṭhek leu luang in pakhat le pakhat i doh i ralnak tiang a chuak hi zeitindah kan ruah kun lai? Khrihfa kan i ti ning khi ruah a hau cang. Zeicahtiah Khrihfa kan nu le kan pa nih cun nunpi ko lai. Sinain mino nih an nunpi lo, kumno an si ti cu fiang. Cucun tuchan mino nih hika ram kan phanh ve tik zongah hi pin lei ah Khrihfa kan sinak hi nan nunpi kho lai maw? Kan miphun hi a nung lai maw? Khrihfa kan si lo cun kan miphun zong a tlau lai cu mu. A fiang ko cu. Le cucaah cun zeitindah kan si ne lai? Hi ram kan chuahnak hmunhma kha hitin si ko hmanh sehlaw zeitindah kan fale hna nu le hna pa le hna nih zeiset hla Pathian kan biak ning si kan nunnak taktak zeidah zeidah kan i nunpi timi kha ruah a hau cang tiah ka ruat. Cu ahcun kan hnu zarh pini kha zeidah a si tiah cun Florida i Hena Park timi ah Jacksonville ah tipil innak an tuah tawnmi kha The Church of 1122 timi nih an tuah tikah mass baptism an tuah tikah Zarhpini ah khan minung 2552 nih tipilnak an ing. Cu tipilnak a ingmi hna cu kum dang nakin an tam i cu tipil innak ceremony ah a rak kaimi hi thong 14 an si, 14,000 an si. Zeitindah cu bantuk cu si khawh ve ti kha ruah ṭhan hau cang. Le hi hna sining cu an pastor pa nih hin Joby Martin nih a chim ning ahcun revival a um, revival ai ṭhang a ti ve. Siselaw kan duh bik. Kan mino hna zong nih ruah awk um cang. Kan mipi hna zong nih ruah awk um ve. Zeitindah hi chan kan kal lio ah maw American hi kum hnih chung te hi kum 20 le kum 5 le kum 26 chung hi Khrihfa sining hi phundang deuh in a cawl deuh ti kha ruah a si mu. Kan fale zong nan kal kha mu. Revival University a tlun lio ah khan ti nan kal kha aw nan va zoh kha aw zeitluk in dah mino lakah thil a um ti le cucun tukum nikum in tlawmpal Khrihfa sining a van cawlcangh deuh tikah zeitluk in dah sika ram hi ruahchan awk a van um deuh timi cu kan ruah ve ding si. Cu bantuk ahcun kanmah zong hi kan i tel ve awk a si ti kha ka van chim duhnak tu a si deuh. Cathiang kan relmi tu ah kan lut hmanh lai. Cathiang kan relmi ahcun hrinṭhannak kong kan chim tikah mi zeipaoh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. Nunning hlun kha lo cang i nunning thar ai thawk cang ti cu mi zeipaoh nih kan chimmi kan chim tam cemmi si. Sinain cu vial tiang lawng thawngṭha khan kan nganh tawn i kan ngol tawn i a van pe hi keimah zong nih ka chim tlawm ngai mu. Zeithla si tiah cun a van pemi bia cu caang 18 ahcun hi thil vialte tuahtu cu Pathian a si. Pathian nih Khrih thawngin kannih a ral a simi hna cu hawi ah a kan thlen na ti. Hawi ah a kan thlen ti na dong lo. Midang zong kha hawi ah ser ve ding in ṭuanvo a kan pek. Tuchun ah hin mihring ṭha nai timi Pathian a zummi Pathian duhnak ngeimi nih ka hrin ṭhan va ti vial cu atu lio kan nunning vial si. A chung taktak in thlennak kan nei maw? Zeidah kan nunnak taktak a si? Midang thlennak dingah, midang remnak ca dingah, midang cung i thinlung put kan neihmi kha midang a thleng kho ding a si maw ti kha kan ruah awk a um. Caang hleikuanak ahcun cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti si. Kannih cu kan khamhnak cu Pathian laksawng a si ti kha a vel ruangah khamh kan si i cu khamhnak cu Pathian laksawng a si. Nanmah tuahnak a si lo ti cu Paul nih fiang tein Efesa ngan pahnih caang riatnak ah a kan chimhmi kha si. Hi bantukin Pathian nih kan sual tuk bu i zeituk misual kan si zong i khamhnak a van kan pek i Fapa Jesuh Khrih kan ca i a ngeihchun te thihnak fak bik tuar ding i a kan thlah i a kan khamh i nunnak a pek cu Pathian nih khan kannih kha Fapa Jesuh a Fapa Jesuh Khrih in amah sinah a van kan remter kha si. Kanmah nih kan hawl lo. Amah bak nih Jehovah Jireh kan timi kha te Abraham sin lawngah tufa lawng ai phuang lo. Pathian cu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian tufa in ai phuang. Johan nih Pathian tufa zohhmanh i vulei sualnak kalpitu Pathian tufa kha a ti cu mu tufa khi ti cu mu le cucaah cun Pathian tufa in kannih sinah khan ai phuang thlarau in Jehovah Jireh kan ca zeizong te ai tum copmi Pathian a si kan ti tawnmi kha si. Hi ka zawn ah kannih cu cu thawngṭha chim dingah fial kan sinak le midang kha kan Bawipa Pathian ah remnak ai ser i Pathian a cohlang i Jesuh Khrih kha ai nunpimi a cohlangmi a ngeimi Jesuh Khrih nih a ngeimi si ding kha Pathian nih khan a kan fialmi cu si. Kan Baibal ca hin vei ah cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra tiah Paul nih zultu hna he a chimmi bia kha vei ah khi direct deuh in van chim ka duhmi cu lamkaltu a timi hi ambassador ti bia kha si. Ambassador cu zeithla si? Hi ka zawn ah Mirang holh tu in a fiang deuh i we are ambassador for Christ. Jesuh Khrih caah ambassador kan si ti kha si. Cucu nihin ni ah fiang cem a tawi cem. Zeidah si ambassador kan ti ahcun vulei bia in kan chim a si cun ram pakhat a um i ram pakhat nih ramdang sinah rianṭuan ṭi a duh ahcun ambassador a thlah i cu ram nih nawlneihnak a pek i cu ram aiawh in bia va chim i remdaihnak a si lo ah ram caah khan a herh ning in rian a ṭuan. Cu bantuk cun kannih zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun te hi vulei hi ka ta si lo a ti mu vulei ta ka si lo ti nannih zumtu hna zong nan si ve lo ti khi chimmi si cu mu le cu cu zeidah a si Pathian cu amah ram vancung ram cu si ko nain vulei ah khan a ta si lo nain a ra i a pennak a tlunter Cu a pennak tluntermi cu zeidah kan ti lai? Vulei kha a hmunhma si loin a ṭhawnnak tu khi vancung pennak kan timi kha a si deuh. Seh thawngṭha chim a ka hrawm kha a mawi lengmang i sorry bak si mu. Hmm. Si kha bantukin a si caah tuchun ni ah kannih zong kha Jesuh Khrih ca ambassador pennak pakhat in pennak dang ah thlahmi khi kan si ve. Jesuh Khrih cu vawlei ta ka si lo ti tikah anih cu vancung ram Pathian minung Pathian fa si. A zultu kannih zong kha vulei ta nan si lo a ti le vancung ram co ding nan si ve tinak kha si cu mu. Le sinain vulei ah vulei minung a simi kha Bawipa minung Jesuh Khrih zultu ah sawmtu ding le remnak sertu ding ah fial nan si tinak kha si. Le cucaah cun tuchun ah kan van ruah ding mi cu Thawngṭha kan ti tikah hin zeihme thawngṭha dang he a um ṭung lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha Calvary vailam i a tuarnak lawng pei kan caah kan khamhnak a si ko cu thawngṭha si ko cu. Cucu Paul nih Korin khuami hna sin i ca a kuatmi Korin kuat khat a ngan 18 i kan chim lengmang mi kha kan van chim ṭhan hmanh lai. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia si ko. Sihmanhsehlaw kannih khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian hmual a si a ti. Vailamtahnak kha kannih caah cun Pathian hmual a si ti kha a chim. Nangmah caah vailamtahnak hi Pathian hmual si maw? Nunnak ah na nunnak ah power silak in vailamtahnak Khrih vailamtahnak hi sullam a ngei kho maw ti kha ruah a haumi si ko. Hi thawngṭha lawng hi kannih kan a fun khawhnak, kan a ton khawhnak, ahohmanh ral um ti loin hmunkhat te ah i dawt khawhnak, i rem khawhnak a si. Hi thawngṭha hi kannih caah cun kan herh bikmi le a biapi bikmi a si. Cucu vailamtah cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih kan caah remnak a tuahnak cu a si. Jesuh Khrih nih a sual bakmi, a sual lo tiah min cazin chungin kan min hloh i kannih cu a ding a ṭha ti i van ah min ṭialmi kan sinak kha hi vailamtah in a si. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih kan can ai ah kan sual ruang i a nunnak a pek i a kan khamhnak hi Pathian Fapa lawng nih dawk a langhter khawhmi si cu minung tuanbia ah hin a um kho lomi si. Asinain te Jesuh Khrih khamhnak kong a fiannak dingah minung tuanbia ah hin 1940 kum thum ah khan July thla khan te kha lio cu Hitler chan kha si le thong i thlak i hrem i thah dingmi pawl chiahnak hmun ah khan thongtla pakhat kha a rak zaam ruangah thong a congmi palik pawl nih khan cu lehrulhnak ah minung pahra an rak thim hna i cu chungah cun thah ding i ai telmi cu vei a rak si. Francis a rak si. A min rel a har ngai. Francis ti khan khi si mu. A last name cu a rel a van har deuh. I ka van rel lai lo. Sinain Francis ti tu khan a ol deuh i ti. Cu pa nih cun nupi fa ka nei e ti kha a au. Cu tikah cun amah kha thah ding ai tel ve a nupi fale zawn ruah in a au ve tikah amah canai ah khan Maximilian Kolbe timi pa Poland tlangbawi pa nih khan keimah nih khan amah canai ah hmunhma ka la kho maw ti. palik nih khan an cohlan i cupa chan ai ahcun Francis ai ah cun Kolbe police tlangbawipa priest nih khan amah nih khan nunnak a pek i amah khan thah. Cucaah cun Francis le chungkhar cu an luat, thah in an luat. Le hika ah anih cu 1995 tiang khan a nung i cu a nun chung vialte cu amah chan ah i a thimi pa Kobe kong lawng te kha chim ti si. Tuchun ah hin ti kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah caah nunnak a pe. Nangmah le keimah caah a nunnak a pek i khamnak a kan pek i zungzal nunnak kan pek i Paul te hna nih cun a zultu dang hna nih cun cu Jesuh Khrih caah kan caah a thi ti kha fiang tuk an theih caah kan Messiah si ti an theih caah nunnak an pek ve ngam a si. Zultu lakah Johan lawng kha tartlung in a thimi si. Zeicahtiah cu biaphuan revelation kha Pathian nih pek a duh caah a si. Cu lo paoh cu Jesuh Khrih thawng caah an rak thi. Cu thawngṭha cu midang he remnak caah a si. Tuchun ah in teh cu remnak kan timi cu midang hmun dang i va kal i ramdang kal i mission rianṭuan kan timi kha Rili ral kal rumro kha kan ruah i cucun kannih zong nih vei ah kan Naypyidaw ah mission rian kan ṭuan. Paletwa zong ah cun kan ṭuan, minung kan thlah ve. Cu zong cu a herh ṭhiamṭhiam nain mission kan ti tikah kanmah lakah hin dawh tam deuh a herh cu. Nupi le nih pasal le sinah pasal le nih nupi sinah remnak ser dawh Jesuh Khrih min in a herh cu. Nu le pa le fa le karlak ah dawh remnak ser herh tuk hi aw. Cucun Khrihfabu ah pakhat le pakhat i dawt dawh herh tuk hi. Cu dawtnak hngal ṭung lo i Khrihfabu i Jesuh min chim lengmang i a nun neih ṭung lo kha Bawipa pe ai lawm lai lo cu. Jesuh Khrih nih cun amah nun nei hna seh ti a kan duh. Cucaah tuchun ah hin kan dihlak nih a kan fialmi rian hi remdaihnak rian hi kannih zong nih ahopaoh zong nih ṭuan kho ve dingin remdaihnak kan serpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih ah kan nunnak hi pe selaw a kan cawnpiakmi vialte hi nunnak in zul selaw cu bantukin Khrihfa taktak a nung takmi Khrihfa Khrih nun he a pennak kan timi hi mu tlangcung cawnpiaknak khi to si cu. Zeidah rak ti? Pennak thawngṭha mu the gospel of kingdom kha chim ding kha a chim hna ti dawh si cu mu tlangcung cawnpiaknak a tuahmi khi. Cu zongah cun lunglawmhnak a chim i Jesuh Khrih nih lunglawmhnak kong kha phun tampi na chim i cu chung kan chim lai lo i ka chim duhmi cu cu lunglawmhnak kan timi hi aw minung kan si i kan i lawmh tawnmi khi si lo cu. Minung lunglawmhnak nih a phanh lomi a hlei deuh in Pathian khamhnak, Pathian dawtnak ruang i khamhnak, nunnak, dawtnak vel kan timi i lawmh khi dawh si cu. Midang hi kan cung an ṭha ko, midang hi zawn a ka ruattu si kho ti tiang i midang cung i thinlung put hna si cu. Cu lunglawmhnak cu kan ngeih khawh ve nakhnga le cu lunglawmhnak cu remnak in a chuakmi si caah Khrih remnak cu mikip sinah kanmah lak zongah kan chim ve i kan nun ve khawh nakhnga dingah tuchun ah thawngṭha kan chim i mithiang Paul nih kan sin i Khrih ca ambassador nan si tiah a lamkaltu nan si tiah a kan timi hi kan nunnak taktak in cohlang u selaw i nunpi u selaw mi tampi caah Khrih caah lamkaltu si i zuam hna si ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.